Анатоли Михаил-иԥа Адлеиба ихыҵит 85 шықәса. Урҭ рахьтә 47 шықәса Аҟәатәи амшынтә баӷәаза аполиклиника аҳақьым хадас аус иуеит. Иара иажәақәа рыла, ари азанааҭ алхра зыбзоуроу иҩыза иоуп. Ҷкәынаки сареи ҳаицалгеит аамҭак азыҳәан. Иара даҽа школк далгеит, сара Ҷлоу салгеит. Ашьҭахь абра Очамчыра дысԥылеит, иаттестат иртәны икны. Уабаҟоу сҳәан. Сҭакәажә Қарҭ иасҭеит, са сврачуп уажәшьҭа, иҳәеит, иудыруазеи? Уара уврачха, сара сышкласҳауеит, сҳәеит, уи сара иҵашьақәа, ицәажәақәа здыруан. Самаҟәылҳәаҩын егьит. Абри уара уҭалозар абра, са сҭамлозар саргьы, акы саԥсам ус акәын, ус. Илықәсыршәан сцеит Қарҭ. Сцаз такәы Қарҭ сааит. Санца, иашазы, абри Архип Мирон-иԥа Лабахәуа ҳадҳалан. Акы дсыхәап, егьи, сара сақәгылаҵәҟьан сҭалоит ҳәа. Избан акәзар, ҳаизыҟазаашьа шыҟаз сымдыруаз. Сахьнеиз иара ԥсшьарак дшьахҵлакгьы даан, мызкы иҩны сыҟан, иахьа уаха секзамен рҽазыҟаҵара саҿын. Екзамен бҭины ҳаналга, полбаллан, баллала са саҵанакуа ҟалеит, избанзар, 13 шықәса аус зухьан ашахта аан, аколхоз аан, зегьы инеилала сҭалартә еиԥш ус сҭагылазаашьа ҟалеит. Санҭала, нас саргьы сгәы ҟанаҵеит, избан акәзар, аҳақьымра сгәы иахәон, ауаҩы ирыцҳашьара здыруан. Анатоли Адлеиба аҵара дшалгаз иаразнак аусура далагеит. Анаҩс диасит Аҟәатәи амшынтә баӷәаза аполиклиникахь. Араҟа шықәсык ахь фымз амшын дхызар акәын, аӷба иҭазар ҳақьым хада иаҳасаб ала. Атәым ҳәынҭқарра дшыҟаз ауп Аԥсны аибашьра ишалагаз анеиликаа. Индонезиа ҳашгылаз акәын, скаԥдан Ҭарбан, Едик Ҭарба иакәын. Аҭаҭын аҟара ҳаҟәыҵны ҳаан, дсыԥхьеит, сара ҵаҟа саан, ухал са сахь ҳәа. Санхала, аҭаҭын алҩаҵә ихыԥпа дтәоуп, уи иахәо аҭаҭын аҟара мызк ҵуан икажьны ҳааижьҭеи. Мызк анумхуга ишԥакаужьи сҳәан, уӡырҩи иҳәеит. Арадио иҳәон Аԥсны аибашьра ҟалеит ҳәа. Уи инаркны ишаҳгәырҩоз. Адунеи ҳақәҿ, избанзар, аӷба аинглызцәа инкыланы ирыман афрахт ҳәа иашьҭоуп. Инкыланы ирыман аус адыруан, ахә ршәон, абри Куба ҳцеит, Америка ҳцеит, Бразилиа, Аргентина ҳакәшан, ара ҳанҭалаз Туапсе ҳааит. 1993 шықәса рзы Анатоли Адлеиба Гәдоуҭа дааны Пицунда ишьҭаз аибашьцәа ихәышәтәуан. Гәдоуҭа снеит. Ари сашьа Семион аус иуан уа. Красный Крест аазырбеит, аҟәышқәа крысҭеит, егьит. Нас агоспиталь аанснеин, Пицунда сдәықәырҵеит. Пицунда дҟаҵарбеит, ахәцәа наҳашьҭит. Иӷәӷәам ахәцәа убри наҳашьҭит, убри удкылала бааԥсы рҳәеит. Аиааира ашьҭахь Анатоли Адлеиба дхынҳәит Аҟәатәи аполиклиникахь. Иахьагьы уаҩы дрыцҳасшьоит даара. Изықәнагогь дрыцҳаушьароуп, изықәнагамгьы дрыцҳаушьозаргьы, дзырцҳаушьаз иоуҳәароуп, ихы иҭоугалароуп. Абас иахьа уажәраанӡа 52 шықәса аус зуит аҳақьымра аганахьала. Уигьы шықәс маҷӡам, ауаҩы дахьгылоу иусураан пату иқәрымҵозар, даԥсамзар, егьи рыцҳақәа, рыцҳашьашьа изымдыруазар, русурушьа изымдыруазар, идыруам уи аҟара. Иахьа аус ахьызуа 47 шықәса ус зухьеит. Анатоли Михаил-иԥа аус ицызуаз убасгьы ирҳәоит иламыси иуаҩреи ҳәаак шрымам. Абри аҩыза аиҳабы инапаҵаҟа аусура даараӡа пату змоу, ахьӡ змоу усуп. Ҳгәы ҳнархьуеит, аринахыс ҳа ҳныжьны дахьцо азыҳәан, аха Еиӷьу даара, еиӷьу еицәоу аӡам, аха есымша ари шәа шәыҩноуп, ишышәҭаху, ианышәҭаху, шәааиуа, шәцо, ҳара зегь пату шәықәаҳҵоит, бзиа шәаҳбоит, шәаргьы убысҵәҟьа шәаҳазныҟәон. 20 шықәса реиҵкьыс ҵуеит сара абра аусура салагеижьҭеи, инапаҵаҟа Анатоли Михайлович иажәа гәацәахь, ус акәымкәа, илакҭа самыҵаԥшӡац сара, егьырҭ зегьы убысҵәҟьоуп ишыҟоу, убыс бзиа ҳшеибабо, ҳшеибаҭаху наунагӡагьы иҟалоит ҳәа убри са сгәы иаанагоит. Иҭабуп даараӡа идуӡӡаны, абасҟак шәхааны, шәыԥшӡаны, шәнапаҿын ҳа ҳахьыҟаз. Анатоли иаб Михаил Адлеиба 1937 шықәсазы Ҷлоутәи абжьаратә школ адиректорс дшыҟаз, дытроцкиступ ҳәа харада дыбжьадырӡит. Иԥшәмаԥҳәыс Зина Қапба лхала илааӡеит, иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа ирыллыргеит хҩык лԥацәа Анатолии, Семиони, Демиани, лыԥҳа Валиеи. Анатоли Адлеиба иԥшәмаԥҳәыс аҭҵаарадыррақәа ркандидат Инна Кәыҵниаԥҳа лыԥсҭазаара далҵхьеит. Рыԥҳацәа ҩыџьа аҭаацәарақәа ирылоуп. Аԥсны агәабзиарахьчара аус аҟны зҽалызкааз Анатоли Адлеиба хәҩык амоҭацәа драбдууп.